Kedamtang 2011 aningkan Vosik niphai 23 aningkan ahut Volongkom Aji along kedo United Karbi Club along United Students Union of Karbi Anglong thihek pen Usuka asong amahang pathekponlo. Bangso aphi vangbom vangbom pen pini arni an abangke ingdeng 14 an nangchoksi kedamtang Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong angkangpi along Usuka amahang kethek arni talonpon. Bangso ingdeng 14 Usuka amahang kethek arni katalonpon lake Dengaon Regional Committee pen danglok Howraghat Regional Committee, Phuloni Regional Committee, Usuka Diphu Regional Committee ahin pen sitame bangso ingdeng 14 Usuka amahang kethek arni talondun. Lapen anparta Usuka Bokolia Regional Committee, Usuka Bokajan Regional Committee ahin pen sitame mesen pensi talonponlo. Bangso ahut Usuka maiphu Bibison Teron pen kaningjepon atengke Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng thanbang kadure thektik. Karbi Anglong arlo 208 lower primary school along inutvet lo thanbangsi lo kethan nangdo. Lapen high school pen higher secondary school angdeng along bang 600 sose teacher vacancies dolang. Lasi KAAC kachari kethe keding atum prapjin pen primary pen higher secondary school angdeng thanbang anghoi paplengpon serak nangpo. CUET exam center Karbi Anglong arlo kavedet pen lo charli ariso ejang atum sungpiklo. Lasi KAAC kachari kethe keding atum prapjin pen Karbi Anglong arlo CUET exam center bipon serak nangji pusi ningjepon. Asong amahang kethek arni ali alon pen dak ta karcho katalon ajaimek dengpon-iklo. Lasi labangso amei along jasemet pet abangke Karbi Anglong alongri along kevangjilang arni jasemet pet toklang ahin arjap thip pen kachesongponji aphansi nelitum ahin pen chethan chimumpon. Primary pen higher secondary school angdeng thanbang kadure thektik. Lower primary school along 208 LP school along ke single teacher si lo thanbomsi nelitum thekponlo. Lason athaksi high school pen higher secondary along ke 700 teacher vacancies non anta dolang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum thanbang anghoi kepekpon serakji aphan nelitum ahin pen choningri pade krimlo. CUET exam center Karbi Anglong alongri along kavedet pen lo charli ariso ejang atum pinan kesung ketora kedamtang apor chechak nanglo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum ta Karbi Anglong alongri along CUET exam center kebipon serakji aphan ta choningri pade krimlo. Lapen TET Empowerment Committee, Government of Assam ahin pen Sixth Schedule TET asar along ke-undun ariso ejang atum anpun tame thanbang anghoi kepekpon thekpon longlelang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum tame TET qualified candidate atum tame prapjin pen thanbang anghoi kepekpon serakji aphan ta nelitum ahin pen choningri pade krimlo. News report, KATV News.